I mogę to wyjaśnić. Explain what? Co? To, że możesz jeść do bólu. Oh, thanks. Dzięki. Nie, It's very kind of you to come and check on us like that. to miłe, że nas pani odwiedza. Mam dla państwa wiadomość. Ale najpierw Stewarta malutkiego. Okay. Oh no! Oh dear! Oh dear! Oh dear! Oh dear! Stewart, to ty? Co tu robisz? Oh, I'm settling Urządzam się. Zakończenie bajki. in. Yeah, Tak, exactly. właśnie tak.